Nisienlakhawm Peter-in, ka le rangkachak iengkhawm ka nei nawh. Nisienlakhawm ka nei sun pêng ka ti che. Nazareth Isu Krista hmingin keiin lawng ta rawh, a ta. A kut changtieng a chel a, a kei tho ta a. Chun ka thoin a kehai le a kemet ruhai chu a hung hrat ta a. Pathienin a thutak ei suk thei chen seng a mi sawm pek raw se. Lalpa tawtawrawt a mi pha chun. Ei local secretary hun ei pek sunzawm ding ni raw se. Kohran laia hrin, kum le zong hma le ti. Kar thar inkhawm program, inkhawm ṭhuoitu Pu Lalmalsawm, Pathien thu hriltu dinghai, Nilai zan Pu Stephen Darngawn, Inrinni zan Upa Lalhriatkima, Pathienni hi zan inkhawm thla thar mission program a ni ding a nih. Vawisuna sawma pakhat ei chawi khawm, cheng 30765, 20% 7613, submit sum po, 30452. Chun local committee hai vawituk khan ei lo puong ta a. Zinga zana committee ding tia puonga lo um ta kha zinga zana hin ṭhalai program, finance collection program a um leiin zinga zan ni loin thawle zan a ni lem ding a nih, thawle zan dar 6 a chen ve Naupang Sunday School hall-a chu chu vawituka ei thupuong ta sa ei la. Seng danglam bawk a nih. Chun local pulpit committee hai hi inkhawm ṭina hin Pastor quarter-a kan ṭhung khawm ding a nih ti chu ei hang puong sa bawk a. Chun ei lo puong rawp ta angin local development fund-a dingin box ei siem a, ṭhungna, sawlai kawtkhar bula sawn ei sie hlak a, sawtaka ding sawn. Local Development Fund hi ei hriet theina ding chun tuol sunga a hmang, ei hmang ṭulna a ei hmang thei ding local fund ding liu liua kut rawl nuomna neihai, a pe nuomhai ta dingin local-a ei hmang ding liu liu a nih. Chu chu ei la hang puong sa bawk a nih. Thla thar mission program kar nawk Pathienni a program ding hieng ang hi ning a tih. A hun May ni 5, Pathienni zan dar 6. Meeting chairman Pu Darremlien Khawbung, special number Christian Ṭhalai Pawl, thawlawm inhlantu Upa Lalzarlien Darngawn, Pathien thuhriltu Reverend Lalramlawm Inbun, Benediction Pastor Varsanglur, hla ṭhuoitu dinghai Pu Ramhinglo Hmar, Pu Lalmalsawm, nunghak Melody Lalrinmawi. Chun Thawṭanni zan thla thar mission ṭawngṭai inkhawm um a ta, May ni 6 zana. Meeting chairman ding Pu Lalneikung, Thawlawm inhlantu Upa Lalṭhavel. Sharing, nunghak Lily Tlangthangmawi. Kha kha Mission Committee-in thla thar Mission inkhawm Pathienni hmasa tak le Thawṭanni hmasa tak program an hung siem hai an nih. Chun zinga zan ei lo ti ta ang khan ṭhalai finance collection program a um a, program chu hieng ang hi ning a tih. Independent Church of India Christian Ṭhalai Pawl Muolvaiphei. The first finance collection. A ni, ni 28 April, Thawṭan zan. A hmun Naupang Sunday School Hall. Host Tlangval Tlangdamlien Lungṭau le Tlangval Emmanuel Varte. Opening prayer, Upa Lalrutnghak. Finance collection um a ta, Finance Department hai. Collection inhlantu Pastor Varsanglur. Special number, Tlangval Emmanuel Sungte, nunghak Remedy Lalmuongpui. Chun quiz um a ta, group wise in quiz ei inel ding a nih a. Subject inchuk laibu Vanglai Meiser, inchuk lai pakhatna inthoka parukna chen, kha kha ṭhalai group tinin ei inelna ding a nih. Quiz huihawttu ding Tlangval Lalneihlun, Assistant Secretary. Short sharing Pu Hmingthanglien, Chairman-a inthokin um a ta. Vote of thanks Pu Hmangaisang Varte, Vice Chairman. Hun khar ṭawngṭaina le refreshment inhlantu Upa David L. Lungṭau. Kha kha zinga zana ṭhalai pawl hai program ding a nih. Kha po kha vawizana ei puong thei ni raw se. Ka lawm e. Pathien ram ta dinga thawlawm ei chawi khawm hai inhlanna ei nei ding ni sien la, a mi inhlan pek dingin Upa Lalzarlien Darngawn ka fiel a nih. Lalpa ropui kan Pathien, i zangaina tharin kan dawng a, vawisun hun haia boruok ṭha lo um loin hun zalen tak kan lo hmang zo tak hnungin, zan huna nangma biekbuka i nauhai hi zat ṭhuoi khawmin kan hei um nawk a, i ṭhatna popo leiin lawmthu kan hei hril che a nih. Chu zara chun i malsawmna kan dawng a inthokin sum le pai thawlawm le sawma pakhat dam, i malsawmna kan dawng a inthokin kan hung chawi khawm nawk a. Chuong thaw thei dinga i malsawmna kan la dawng lei khawmin lawmthu kan hril che a nih. Hi thawlawm kan hung chawi khawm hai hi a thawtuhai ta dinga taksa le thlarau tieng malsawmna an dawng thei ning le i ram ta dinga malsawmna tam tak an chang thei ningin i kut thienghlima Lalpa Isu hmingin kan hung hlan che. Amen. Pathien thucha ngaithlakna tieng ei hnai ding ni ta sien la, vawizan huna Pathien thucha mi hriltu ding ei Pastor Reverend Varsanglur a hun la dingin ei ko nghal ni raw se. Ei ngir hmasang ka ti. Ei kohran inṭhuoi danin pulpit-a hin report le iemani hai hi hril hi a remchang ei ti rak naw a. Ka first night a ni bawk a, ṭawngṭaina a khawm a inhriettu dingin report tlawmte ka zuk pek nuom leiin lai hin stage-a ka hung ngir a nih. Pathien thucha hrilna chu pulpit-a ka kai ding a nih ti chu ka hang hril hmasa ni sien la. Report a tawi thei angin zuk hril inla. Executive Council 172-na, resolution number 12-na dungzuiin ni 21 khan kan hung suok a, Hmarkhawlien-a kan riek a, Damdei kan hung riek a, Nilaini Pathien ṭhuoina zarin dam takin dar 2 inri hma met khan kan hung tlung a. Kohranhaiin mi lo welcome a, mi lo lawm lut a, lawmum kan ti tak zet a nih ti chu ka hang hril ni sien la. A pahnina dingin hi keini kan sungkuo hi mi panga kan ni a, nau pathum kan nei a, a upa tak nau pasal, a dawt nau nuhmei, naupang tak pasal, Chuongchun tuta ṭum hin kan sungkuoin kan kim thei naw a. Kan naupa naupang tak Anat Lalditsak Mumbai-a tuhin a um a. A dawt nuhmei te nu hi kan hung tawm tak khan, kan hung ni khan, a thuomhnawhai chu kan lo thak vawng ta, Shillong tienga um dingin. Chuongchun kan hung maksan a ni pahni hi. An upa tak pa James Lalthangkhum hi hung lo dinga kan ti, hung lo dinga kan ti, ti umzie chu, skill test nei ding hmabak an ni leiin, amiruokchu a lan hnu met dingin an ti a, chu dungzui chun vawizan ang hin zinga hung el ta ding kan inlaw ta, last hour-a hung el rawh kan ta, thuomhnaw kan luot ta hnunga chu thuomhnaw dang khawm hung chawi hran chuong loin a hung zui tawp a chuong chu. Kan sungkuo chanchin ka zuk hril ni raw se. Chun hriselna chungchang thua 2011 khan operation ka tuok a, 2012 a kum nawkin operation ka tuok nawk a. Chu zoa chun 2015-in operation ka tuok nawk a. 2022-in operation ka tuok nawk a. Nikum 2024 khan operation thaw nawkin tuhin chu doctor haiin operation nawk dingin chance a tam ta naw an ti a. Hi whole abdomen hi mesh an mi thun pek a. Nylon-a sunga hin guard an mi sie pek a nih. Chuong chu ka ngirhmun a ni a. Kohranhai khawmin kan hung tung ding khawm ṭawngṭaina nasa takin in mi lo hriet a nih ti kan hriet a. Kan lawm hle a, lam laka buoina harsatna um loin. Ṭum hni ṭum thum kha ka phing a hung inhawi naw deu a, thingpui dam kan dawn, bu dam kan fak, kan hang chawl khan a hung inhawi nawk a. Chun eini motor-a hung kan ni bawk a, hrat tawlaw bek bek loin kan hung bawk a. Chuong chu ngirhmun a nih ti chu kan hril a, ei inṭawngṭaipuitu zingna dingin. Amiruokchu rawngbawlna chu thei tawpin ei thaw tlang ding a nih ti kha ka hril lang ni sien la. Chun Muolvaiphei ICI Kohran hi member khawm ei tam khawp el a. Member 1000 ei tling vang ta ti thu dam ka hriet a. Hebron tieng pang khawm, Kohran member dam, Moria tieng pang khawm, chanchin ka indawn leu lut lut a, chuongchun. A bikin hi Muolvaiphei Mother Church lem hi chu Kohran upa khun tak tak le fel tak tak el, pastor pensioner khawm iemani zat an um a, keima ta ding khawmin, kei khawm thlamuong um kei ti a, chuonghai chu lawm um kei ti thu ka hril lang ni sien la. Chun a tawpna dingin thil hote khawm a ei ngai el thei, amiruokchu thil chanchin inhriet po nawna hin ngaidan lungril mak, lungril mak ni loin, ngaidan dang khawm thil um thei a, ṭawngbau khawm suok thei a ni a. Hi ei pastor nu hi a sam hi en inla, a dum naw ni. Ama hi a sam hi ring nekin a var awl a, a rengin a var vung ang an ta. Sam dumna hi ei nal an le a zo nawk naw a. Chuleiin chun tuta ang nal sen am, a sen amani khawm ka hriet chieng naw, ieng ang chi amani. Hi hi ei nal hin thla khata voi khat a nal khawm a hun tawk em em a. A dum ang nal khan chu a mitin a zo naw bawk. Bible hi Pathien zarin voi 29 tiem suok ta a. Tukum hin a tiem suok nawk dingin ṭhang lak mek a, a 30-na ding an ta chu. Chuleiin chun Bible tiem hi nuom bek bek a, a mit a hrat naw ding le a chau el ding nekin, ṭhenkhat kan sunghai khawm an ti a, kan nauhai khawmin, i sam hi suk dum rawh an ti a. A pawi naw, suk dum naw rawh, i taksain a ngei ding zawng kha chu thang khan put la, miin hrietthiemna nawna um chuong naw ni ka ti a. Chu chu ngirhmun ka zuk hril lang vat ni raw se ni. Hun sin la tawi thei ang chu report kan pek raw se. Le ditsakna hun pekin kei um hi lawm um kei ti tak zet a. Nilaini kan hung tlung a, Nilaini zan khan installation program hai khawm ei Presbytery tienga ṭhuoituhaiin arrangement an hung siem a, bengvar takin, fel takin lawm um kei ti a. Inngha um loa program an hung siem pek nghal kha Presbytery nu le pahai chunga khawm lawmthu ka hril ni raw se nih. Vawizan Pathien thu ngaituo tlang inla ka ti chu, hi keini khawm rawngbawl dingin hi lai hin kan hung a, rawngbawlna existing pastor nia um lai zing kan ni leiin, rawngbawlna kalchawina khawm ni sienla, ieng am, iem a na ka ngirhmun ti hi kei khawm kan sut a, hriselna thu khawm ni raw se, thlarau tieng pang ngirhmuna khawm ni sienla, chuonghai vel ka ngaituoin, chun kohranhai le hi ieng chen am a ni ding, hotuhai remruot ang ning a ta, hieng lai hmuna hin ieng chen am rawng ei bawl tlang ding ti khawm kei khawm ka zuk hriet chuong naw a, nangni khawmin in hriet chuong naw a, rawngbawlna a bul ṭanna le Pathien thucha hrilna hmasa taka hril inla tia ka ngaituo chu, a hnung deu khan chu, nakie hin thil dang deu le iemani ngaituona lungril um lem pal a ti ti dam ngaituoin, vawizan ei thupui dinga ka dit chu, khawlam i um a ti hi. Khawlam ei um a, kei rawngbawltu pastor hi khawlam ka um a, ieng ngirhmun am ka um a, khawlai tak am ka um a, Pathien rama rawngbawltuhai rawng ei bawl mekna hin khawlai hmun am ei um a, ieng ngirhmun am ei um reng a, nasa takin ei kohran lem hi chu ti ngei ti, suol le hmang lo dingin Pathien rama rawngbawlna hi nasa takin ei thaw a nih ti hai khawm ei hriet a, ei tirkohai lem chu ina khawm an um mumal hman naw ni, sawl takin an in lum khawm hluo hman loa um an ni a, chuong kara chun a tuolsung tieng panga hai khawmin nasa takin rawngbawlna hi ei nei a ni nih ti kha ei hriet seng a. Chu lai zing khawm chun khawlam ei um a, ieng ngirhmun am ei um a ti hi iengtik lai khawmin ringtu nuna dingin, ringtu kalchawina ding hin a poimaw niin ka hriet a. Chu lai chu keima ngirhmuna khawm ni sienla, hriltu ta ding khawma poimaw le ṭul niin ka hriet a. Chu lai thu chu vawizan ei thupui dingin khawlam i um a ti hi ei hril ding a nih. Genesis bung 3 chang 9-na lai, hun a lak sawt naw dingin ei ditna lai lai chau hang tiem leng ei ta, chang 1-na lai thu hang tiem ei tih. Chun Lalpa Pathien chun mihriem chu a ko a, a kuomah, "Khawlai am i um a?" a ta. Hi a chanchin ei hriet em em. Eden huona Pathienin Adam le Evi a sie a, chuonghai chu Eden huona thingra fak ding chi tinrenghai a buotsai pek a, a laia a suol le a ṭha hrietna thingra ruok hi chu in fak ding a ni nawh. In fak chun in fak ni la lain in thi ding a nih, a ti a. Chu chu lo zawm zo ta loin, bawsiein lo um tain, Lalpa laka inthoka tlan hmang tain an umna inthokin, zantieng ni nema tiin ei hril hlak a. Lalpa Pathien chu mihriem chu a ko a, "Khawlam i um a?" Mihriem kuoma chun, "Adam, Adam, khawlam i um a?" a ti a nih. Ringtuhai ni tina ei kalchawina khawm ni sienla, khawlam ei um a, ieng ngirhmun am ei um a ti hi a poimaw hle niin ka zuk hriet a. Le Pathien thu ei zuk suklanghai chu ei chan senga Lalpan tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. A danghai chu ṭul ang peiin ei sapsa ding ni raw se. Ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, vawisun hun tho nawkna ni ropui tak el, zingkara inthokin sun hun zan hun chena i kut hratin i mi ṭhuoi a, i mi umpui a, i hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hun hin i kohranhai mi hi zat inkhawm a, i thua inpawl tlang thei dingin hun ṭha i mi pek hi kan lawm a, i hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. I thu ropui tak el kan zuk tiem suok a, kan thupui dingin, "Adam, khawlam i um a?" a ti ang a, "Khawlam kan um a?" ti hi kan hei hril tum a nih a. Hrilna le ngaithlakna kawnga i ṭhangpuina sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Le pakhatna dingin ka suklang nuom chu, khawlam ei um a tia hin ei ngaituona le ei lungrila um dingin, khawlam ei um, ei umna tak el ei tlakna leilung am ei ti ding, ei tlakna khawlai am, ei position, ei hringnun kalchawina kha vawizan hun hin ei ngaituo hmasak a poimawin a ṭul a. Lalpain a mi siem dan le min din dana ei umna ding hmuna ringtuhai ei um naw ni chun chu, a tu tu ta ding khawmin pastor le upa le ringtu upa el chau ni loin, pastor el chau ni loin, ei renga ta dingin ama chawimawitu ding le ama inpaka a rawngbawltu dinghai hi ei umna ding hmuna um loa ei position an fuk naw phat kha chu hril sei ngai loin, chirna ding le nawkna ding khawm a tam el hlak a nih. Chuleiin chun vawizan hun hin, ei tlakna leilung, ringna kalsawina, intlansiekna thlarau ram khawm ni sienla, thlarau indona ram khawm ni sienla, annawleh vawizan hun hin, hma tienga ei rawngbawlna, ei kalsawi mek kohran sunga, ei sinthawna kawng tinreng khawm ni sienla, mawphurna chanvo ei nei a, department tinin rawng ei bawlna le ei fe mekna ei khawm ni sienla, chu hmuna chun, ei umna leilung le ei tlakna hmun, ei position an dik naw phat phat chu, hril sei ngai loin ringtu nun chu hnungtawl ei ni hlak a nih ti hi vawizan hun hin ei ngaituo nuom um ka ti a. Ei tlakna leilung poimaw zie. Chanchin Ṭha zieka khan ei hmu a, bu chi thetu tekhin thua khan. Bu chi thetun bu chi the a, lampuia ṭhen an tla a, ṭhenkhat chu pilthleng chunga an tla a, ṭhenkhat chu hlohling nei kara an tla a, ṭhenkhat chu hnuoi ṭhatna hmuna an tla a. Lampui sira tlahai chu vatein an rut a, mawng hman loin an um a. Pilthleng chunga tlahai ruok chu a hung mawng nghal a, zung a kei thuk thei naw leiin, pilthleng a na, a hnuoi an phan leiin, nisa hung sa a, a em voi nawk hlak a. Hlohling nei kara tla ruok chu ra hung insuo de khawmin diptu hung tam a, chuleiin chun ra ṭha takin an suo thei ngai nawh. Hnuoi ṭhatna hmuna tla ruok chu Lalpan mal a sawm a, tam takin ra an suo a nih ti kha ei hmu a nih. Thlai chi khawm ni sienla, buhai khawm ni sienla, ringna kalsawina intlansieka thlarau tieng panga ra tam tak ei neina ding, hringna tam tak ei neina ding hin, ringtuhai ni tina ei hringnun kalsawina hin, Setan le indona rama hin, ei tlakna leilung, ei position an dik naw hun hun chu, hrat naw le chauva ei um ei ti diem, ei fail hun chu a ni el ding a nih ti chu a suk chieng a nih. Kan tleirawl lai hei ti ve lang. Khawmawia hin ball kan pet hlak a, team kan insiem a. Kan team khawm chu Kau kan ti a. Chuonghai chun Assam Regiment-a unaupa Samramthang, a sipai ṭhangna khawm coach-a ṭhang, chu chu coach-in kan hmang a, hung pension hnung khan. Saidan field-a sawn zingkarin hma deuin kan fe a, thlasik hnuoi khawm ni sienla. Chuongchun field saw kan tlan kuol a, ball kan pet a, khang khan kan training hlak a nih. Mihai le inel dingin ball kan hang pet, team-a kan hang suok, kan thaw pha tan le, kei team-a hin right wing ei ti hin ka tlan ve hlak a nih. Ka hang tlan a, ball kan hang pet pha tan le, ka ṭhahnem ngai tawl lei hin, ka position khawm hre fut ta ngai loin, hi tieng dam ka lo tlan a, a kar le hi tieng full back tieng dam ka lo hung a. Kan ei chawl changin ka ruolhaiin an ti chu iem, i position i hriet naw a, i mi sukbuoi. I position i hriet naw a, nang khawm i sawl an mi ti ni chu. An dik ka ti khawp el a. Chu chu ka ngaituo kir changin, ringtu nuna dingin ka ngaituo a nih. Ringtuhai khawm hi Lalpain ei position ding le Lalpain a mi ṭhutna hmunhai ei um naw phat phat tan le, chu hmuna chun nang i sawl el chau ni loin, mihai i ruol le paihai khawm i suksawl a, kohrana khawm ni sienla, a ṭhat ding ang a ṭhat thei nawna dam, a hrat ding ang a hrat thei nawna dam a hung ni rawp hlak a nih. Chu chu pastor-hai le upahai le kohran member tin ta dinga poimaw em em el. Ei tlakna ding leilung amanih, ei umna ding leilung amanih, ei va um naw phat phat tan le, chu huna chun nang i sawl a, mihai khawm i suksawl bawk a, buoi tlak hnawk um chim um an chang hlak a nih ti hi vawizan hunin ei ngaituo thar dingin dit um ka ti a. Billy Sunday chanchin kha i hriet ka ring a. Billy Sunday nuhmei hi bengvar em em a, fel em em. A pasalin crusade a nei a, rawngbawlna nei pha tan le hall an bawl hai dam, mi a sing tel an um khawm a, hall an bawl a. Chutaka chun Billy Sunday nuhmei hi bengvar em em, polite em em in a va fe a. Stage an bawl hai dam a, a pasal hi thu hril pha tan le pulpit le stage hai damin an chawmin an chawm a ni tak hlak a nih. Chu chu a det tawk ding maw ta, a lo va en a, a lo va survey hlak a ni chu. Fel em em a nih. Amiruokchu hun sawt naw te hnunga chun a pasal rawngbawlna va survey a, va en a, ama in a thaw ding tak insung tieng lo thaw ta loin a maksan hlak a, a fel em em a, pasal rawngbawlna va tlawp angin um sien la khawm, chu laia chun a nauhai chu Setanin a lo inchu zing a. Drugs le zu dam inrui thei ching zawk sakin an hung suok a nih. Chutaka inthawk chun ringtuhai ei kalsawina le ei position dinga Lalpain ringtuhai umna dinga a mi inthutna le a mi beiseina le mi dit dan ang ei va um zo naw pha tan le ringtu ra ṭha takin suo thei, ei insuo thei nawna khawm a ni hlak a nih ti hi vawizan hunin ei ngaituo nuom um ka ti a. A pahnina dingin Saula thi hmin, Saul laka inthawka insie kieng. Salvation Army hmusuoktu William Booth-in, khawvel hi fe pei ta, hun hnuhnung tieng pang chun simna um lo piengtharna hi, a ti hi chu ei ram hei thlir vel a. Revival a telpui a hung tlung khawmin simna tak tak amanih, simna riva tieng pang hai hi tam ta naw em em. Emotional zawnga hlimna le lawmna hi hnawtna ki hi tam tak a um ta hlak niin ka hriet. Ka lo survey, ka lo thlir dan, ka lo study ve dan a nih. Chuleiin chun ringtuhai ta dinga poimaw chu Saul laka inthawka insie kieng, Saul khawm inchalrempui el ta khawm mi a tam ta bek bek a nih. A Christian-na uniformity anga hmanga, a Saul inchalrempui ang zawng dam, Saul khawm thei da ta lo dam, hieng ringnun dam hi tam nuom em em. Vawizan hunin eini ei kohran sunga mi lem chu um kher naw mei ni. Chuleiin chun Saula thi hmin, Saul hnungnghatsan, Saula inthawka insie kieng. Rom bung 6 chang 11 khan ei hmu a. Saul tieng kawnga chun thi ta inngai unla, Pathien tieng kawnga ruok chun hringa inngai ro, a ti angin. Saul tieng panga thi ta inngai a, Saul thisana, Krista-in ei thi aia, a thina kha ṭawmpui a, ei damna a nih ti kha hre zingin, nitin nuna ding khawmin Saul tieng panga thi ta inngai a, hringnun kalchawi poimaw em em a nih. Thuhriltuhaiin an hril vel hlak a. Tui tla reng reng hi chu an zawi der hma chu lak lo ding a nih, va baw lo ding a nih. An mi lo kuo bet an chun chei pahni hni khan ei thil ding a nih. An mi kuo bet a, an inthla ta ngai naw ning ti nih. Pa pakhat hi tui a tla a. Chu chu thu chu lo hriet runa beidawng ta si, khek hlakin ngaisak lo hai. A tawpa a ban a vai a, hieng hin, "Zawi, zawi," a hung ti ni chu. A zawi an ti e, mi hung baw raw hai sien a tina ni chu. A la zawi ṭhak naw ni. Zawi, zawi a ti thei sung chu a zawi naw ni ti chu a suk chieng a nih. Ana Saula thi hmin ei ti hi, Saul laka inthawka insie kieng dingin, ringtu nun ra tam tak insuona dingin, Saul le inchalrempui zing chun ra ṭha an suo thei ngai naw a, Kristien ringtu puitling a ni thei ngai naw ni ti hi vawizan hunin pahnina, a tawpna dingin Krista en zing, Chanchin Ṭha Mathai bung 14 chang 28-a, Peter Bethsaida dila ke a lawn chanchin khawm kha ei hriet em em. Pathien thilthawtheinain, Pathien thupekin, Krista thupekin tui chunga kein a lawn zet zet a nih. Kein a lawn zet zet a. A tawpa chun, a kawl le vela tui infawn hai kha ei en a, a Isu ngaisak mang ta lo nei en chun, a tla phang a, beidawng a, "Lalpa, mi sandam rawh, Lalpa." Ringna kalchawina Pathien ram ei ti khawm hin, mi'n Krista en ta naw pha phat, mi'n cross a ngaisak ta naw phat, cross a suong ta naw phat an le, cross tieng pang thil ngaisak ta loa, Pathien rama inrongbawlna dam, annawleh kalchawina kawng tinrenghai khawmin, chuong tieng pang mi'n a tla tlam phat phat chun, iengtin am a um hlak a? A beidawng a, a tla phang a, ieng angin Pathien thun, Sam number 37 chang 5, i um dan ding chu Lalpa chungin nghat la, ama chu ring la, ama inthaw vawng a tih, tihai khawmin a nun khawm a tawkpui bek bek ta nawh. Chanchin Ṭha Mathai bung 11 chang 28-a, nangni sin inrim le phurrik phur po pohai ka kuoma hung ro a tih, ka ringkawl chu an hoi a nih, a zang a nih, ka inphurhai hung innghat ro ti sien la khawm, chu tieng pang chu a thun hre a sien la khawm, ṭangkai ṭhahnem bek bek ta ngai naw nih ti hi. Vawizan hun hin mi'n Krista en sung chun ringna kalchawina a tlakna leilung an fuk zing ding a nih. Lalpa dit dan a ni zing ding a nih. A tawpna dingin thawnthu pakhat zuk hril ei tih. Tortoise and Crane chanchin ka tiemna a ṭha ka ti em em. Satelhai le vate ringsei crane hai hi ruom kar pakhata vadung an inhnil a, inhawi ti em emin an um a. Ruol chamin inpawlin inhawi an ti em em. A tawpa ni khat chu khuo hung inṭhal a, tui a kang dek dek, tui a kang dek dek a, tui a hung tlawm deu deu ta. Crane hai ta ding chun tui um nawna chun zuk um dan um ta naw a. Hieng hin crane chu pahni an um a. Tortoise satel kha pakhat a um a. Hieng hin anni pahni chun inbiek ta. Keini chu ruolpa, hi lai hmunin tui a um ta naw leiin, kan ta dingin damna ding a um ta naw ding a nih a. Hi lai hmun hi vuong dawksan kan ti che a, nang kan maksan ding che a na, khawsawt a um ngei ngai um khawp el an ti a. Annawleh chuong el thei ding chun naw, in mi maksan el chun ka kha chen iengtin am dam ka ta, khawsawt khawmin ka thi el ding a nih, a ti pek a nih. Chun an ngaituo ta a, vatehai pahni chun. A le, ei ruolpa hi hieng hin thaw ngei ei tih. Hmawlte pakhat hieng hin inkhangtir ei ta, ei hmurin hieng hin chuk ei ta, chep de ve ve ngei ta. Ama in a kar taka khan hieng hin a bau hung se ve sien la. Hieng hin vuongpui ei ta, tui umna tieng chu zawng ei ta, tui umna chun ei rengin fe dil ei tih, tiin ngaituona an nei a nih. An ruolpa tortoise kuoma an zuk hril chun, a ṭha i ni tak lu i maw thaw chi ning a tih. In vai var de aw, ka lawm taluo cheu a nih. Thaw le, hang fe ngei tiu an ti a. An ti ang ngei chun, crane hai khan hieng hin thing hmawlte pakhat hieng hin an hmurin an chuk a, an bang a. Chun an ei vuongpui ta, a lai taka satel chun hieng hin a se put a. An vuongpui ta, tui an zawng vel a hieng hin. Hnuoia mihriemhaiin an lo hmu a, an khek a. En ta u, khi vatehai khin va var lawm lawm de, an thil thaw dan khi en ro. A laia satel khi an phur a ni khi ti. A haiin a se a, anniin an haiin an chep de, an vuongpui a. An vai var de aw, ti ri hei hriet a. Mipuiin an khek a. An lo en ri va chu, ang hriet chun satel chun. Hi hi maw, vatehai lungril le anni idea ni loin, kei idea a ka thaw a nih, ti chu zuk hril a nuom bek bek a ni chu, a bauna chep ze zing bawk. A tawpa chun insum zo ta loin, a chep dena tak kha a zuk khek a. Kei idea ni, a zuk ti char khan, a zuk ṭawng suok khan, a tla vur vur a hnuoia an maksan de. Chuongchun, chu ka zuk hril nuomna chu, mi'n Krista en ta naw phat phat an le, mi'n Krista en lo a, mihriem theina le, mihriem varna le, chuong tieng pang sunga ngaituona nei phat phat an le, chapona an hnawt zui a nih. Chutaka chun thlarau tieng pang khawm ni sien la, ṭawlna hung um hlak a nih, hnungtawlna hung ra suok hlak a nih. Chuongchun chapo takin, Ama ngaituona le ama thaw khawm ni lo, keia thaw a nih tia mipuihai hrieta hei hril kha a zuk nuomna tak chu ama hringna channa ding le maksana a umna a nih. Chuong ang chun ringtuhai hi khawlam am ei um a, ei umna hmun hi ngaituo ei tiu a, ei tlakna hi indik am, rawngbawlna, hma tieng ei fe pei ei ta, nakie fur ruotui hung ning a ta, chungnung, chung khel tieng panga khawm ni sien la, Pathien rama intlansiekna hi ei position an dik sung phawt chu ei chunga Lalpa lawm a ta, chu rama chun mi ṭhuoi tlung a tih. Suol laka insiek inga, suol thei da a, suol le inchal rempui loa, chuonga ei hringnun ei hmang sung chun ei chunga Lalpa lawm a ta, chu rama chun mi ṭhuoi tlung a tih. Mi'n Krista en zinga, cross chauh a suong pha ta leh ringtu nuna chun ra tam takin suotu, mihai ta dinga fak tling a hung ni ding a nih ti hi vawizan hunin ei u rengin hawnin ngaituo tlang ei tiu, khawlam am i um a ti hi ei ngaituo zui dingin ei dit a nih. Pathienin a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien thucha ropui tak el ei ngaithlak zo ta a. Ṭin ti ngei hnai ding ni sien la, ei hla ṭhuoituhai khan hla lo zong an ta. Vawizan huna Pathien ram ta dinga thawlawm ei chawi khawm kha cheng 3220 a nih. Cheng 3220. Sawma pakhat bawm thum a um sa bawk a nih. Hla thlanga um chu ei renga ngirin sak ei ta, ei sak zoa vawizana Pathien thucha mi hriltuin benediction-in a min ṭin ding a nih. Kristien Hlabu 58, Lalpa a hung khawvel hlim sien. Hnuoiin a lal lawm sien. Lungril tinin hmun pe hai sien. Tuhin ei nau, ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna le Pa Pathien hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlthona ditum tak chu tuta le chatuon chenin ei renga chunga tharin hung tlung pei raw se. Amen.